si GB, punagas tabanggi, la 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 la. Good morning, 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 good morning. Miyerkules, 28 mga tugang kang Enero. Welcome sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Albay. Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Good morning, Tabi sa Indogabot. Siring man mga tugangan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas na kataltag sa tuyang kapalibutan, Adaraga area, Joshua Bino, Albay District, Calin Ara, asin Al Armario. Siring man Tabi si Angel Mustaza, dyan mga tugang sa... Diyan tabi sa diyan po sa Legazpi Port area. Sa Manibela, si Boy Mata, sa luwas, asin si Jimmy. Duman po sa 3rd District, Canalbay, si Jomar Bien sa 1st District. Siringman mga tugang sa... Wala, kompleto na, di ba? Kompleto na eh. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Good morning, Tabi! Sa Indogabos at saka kay amigong Leonito Gaviria. Maray na aga Tabi sa Indogamin na... Mga Bicolano, good morning, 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 good morning. Mga kawan natin ha, mga travelers natin, magandang morning. Mga saan man kamo dyan, mga birthday celebrants natin ha. Magpaabot po kan sa indong Paabot-abi kan sa indong text mga tugang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Good morning na! Ismail, God is good all the time. Aramon tadawan mga buena manong bareta, hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Pinapanginutan niya ni Joshua Bino sa Buena Manong Report in the morning. Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning. Buhian mo. Come in, Joshua. Hello. Yes, go, go, go. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa primerong ratsada kan tutuyang bareta dakulang onra. Ang pinagkaputan ko niyan, BP Henry na Bicol University, Legazpi. Sa kakatapos pa sa ng licensure examination tadi BP Henry sa mga architect sa bilog na nasyon na ginibo ang exam ka nakaaging Enero 2026. Ang Bicol University, Legazpi, tabi BP Henry, number 1 sa mga top performing schools pag-abot sa architecture licensure examination kung saan nakakuha in percentage na 98.63% o kaya katumbas nin 72 na nakapasar hali sa 73 man na total na bilang kan mga nag-exam hali sa nasabi ng eskwelahan. Apwera kayan tabi BP Henry, duwang mga estudyante kan nasabi ng universidad ang nakasabay sa mga top notchers tabi BP Henry kan nasabing eksaminasyon. Top 5 si Cristos Leo Warde del Rosario na nakakuha nin 87.90% rating. Mantang top 8 man, iyon si Shanin Ushuaia Bilarmino Ansos na nakakuha man ng 87.60% rating. Para yung estudyante BP Henry na Bicol University. Sa report na Professional Regulation Commission o kaya PRC sa mga nag-exam sa bilog na Pilipinas Study BP Henry, 1,998 ang nakapasar hali sa 2,434 na nag-take ka na sabi ng eksaminasyon. Katumbas ini BP Henry nin nasa 82.09% na passing rate. Sa ngunyan, napano na nin mga pag-congratulate
ang social media digdi sa Bicol University tabi BPNRE top school pag-abot sa licensure examination for architects tabi BPNRE 98.63%. So yan tabi BPNRE Yan, ang dagdag niya tong istorya. Congratulations sa mga bago niya tong architect digdi sa Bicol region. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Halip po yan sa luwan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Congratulations, Tabi, kay Architect Leo Del Rosario. So, aki niya nasa top 5, the best man adi. The best. Congratulations, mga estudyante kang Bicol University Institute of Architecture and Design. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, Migo, good morning. Congratulations, kay Architect. Ano? Congratulations, kay Architect Leo. Yung nga ni Garo sa Architect Leo. Mana-mana talaga, di? Mana-mana lang. Gari tama ka man dyan. Hindi makakakapi kita kay Nindua. Ano? May kape na, may chocolate cake pa. Inda sana. Gibero gari. So kaugmahan ni Sir Leo, gari doble-doble. Hindi ko pating nag-irimi. Siyempre, ikaman daw kaya. Ikaman daw. Ikaman daw. Ano? Maski manggarisisay. Iyo baga, maski sisay talaga. Araw ka. Imagine, bako lang nakapasahat na 5 pa. Top 5 pa. Yes. Very proud. Yes, oo. Parang nga nito nagmana kay Agum na. Pagkariyan tirada mo, madiskuida ka niya na aga. Actually, ang mga jeans ang jeans baga da sabi, gari mo karak lang kan jeans hali sa basay di ba? Correct. Ang dugo tama sa ngayon dyan. Yes. Kung magagaling ka dyan, Architect. Garo nga dengi akong bensido kaya na. Okay. Sige, BP. Yes. Congratulations. Yes, mabuhay. Thank you. At sa kasugabos ng mga nakapasa diyan tabi sa sa Bicol University Institute of Architecture and Design. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Matapos ang halawig na deliberasyon bagong aprobaran ang 2026 budget kan probinsya kan Albay, mas tiglalauman na day nang magkukulang asin magkakapiringyente sa mga basic social services asin serbisyo sa salud, lalo't mas dakula ang fondong niya na taon kan gobyerno provincial kan Albay. Iyan ang ipinahayag ni Chairman Committee on Budget and Appropriations, Board Member Attorney Melissa Abadesa, katakod kan pagkaka-aprobar kan nasabing pondo, kung saan sinabing mas tiglalauman ng dapat dahil nanin mga pagkapindyente sa serbisyo sa mga ospital, kawaaran nin maitataong bulong sa mga pasyente, sa tabang financial asin medical na asistensya sa mga taga-probinsya kan Albay, lalo't itigdoon digitabi Henry, 11% mas halangkaw ining 4.1 billion pesos na pondo mo niya na taon kan Albay, kumpara kan 2025 provincial budget na nasa 3 billion pesos sana. Dahil kung babalikan tabi Henry, itong mga ipinagharagad na pondo kan nakaaging budget hearing, 500 million pesos ang mga pinagharagad na pondo kan ibang mga darakulang provincial hospital sa Albay, kangan isa ng masuspiniran ang mga kakulangan sa mga bulong asin medical na ekipahe. Mantang suminunod man dyan ang provincial social welfare na nagtutok sa pagkakaigwanin marhay na pondo sa mga senior citizen asin assistance to individuals in crisis situation bilang mga opisinang sakop and basic social services kan mga nagtitios sa probinsya kan Albay. Yan ang report. Sisay man sa mga nagburotong pabor, nagburotong kontra may kinaaraman dyan sa budget ng provincial government. Unanimously approved tabi Henry. Ibig sabihin, gabos po VP ng mga board member nag-yes sa pag-approve kainin. Natagabos na sindi nag-yes. Dahilan ta fully compliant na
to Provincial Government of Albay, duman sa duwang pinagahagad na Sukwari Report, and then to beginning balan sa Local Finance Committee. Aha. Di ayos na palan. Opo. Di na magparamuruto mo to. Di na magparamuruto mo to. Kung igwa kinababas, buda. Kung igwa kinay nabas. O kung may nalastaran sa mga social media o kung ano. Di na magparamuruto mo to. Ha? Napasado na. Di na magparatururuan mo yan. Ade, di ba? Oh, ayos. Congratulations. Yes, 4.1 billion pesos aprobado na yan BPNG bilang 2026 annual budget kan Albay. Yes. Okay, sige. Karen Ada, DCGB News. Thank you, Karen, sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Uy, 5:27 na ha. Makaskaso ng oras. Para po duman sa gusto magpaabot tabi ng greetings, mag-text na tabi sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Pabasahon niya to yan. Totod lang mga tugang dipo sa tuyang programa. Dagdagantan mga istorya. Hali dyan sa luwag. Angel Mustasa, nasa linya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta sa ultimong simana kan Marso o primerong simana kan Abril 2026. Matatapos na ang patrabaho kan tinampo sa may parte kan Rawis, Arimbay, Asinbiga, Digdil sa Legazpi City. Ini VP Henry ana ipigabuhian na promisa kang Steven Construction matapos na ipaapod ko sa hapon ni Alcalde Hisham Ismail ang nakakontrata ka ng sabing proyekto matapos naman na ilis kan Department of Public Works and Highways itong suspension kan mga road reblocking sa man iba-ibang parte kan nasyon. Sigun kay Ismail, hinagad niya na bako sa nasagot alas 6 konin hapon matrabaho para mapakaskas ang trabaho digdi. Sa nasabing o sa pagsasabing apektado ang mga nagbabiyahe hali sa primer distrito kan Albay o magin ang hali man sa Legazpi City as in vice versa. Alagad VP Henry ang paliwanag kang kontrasista na kung ma-extend sinda sagod alas sobra sa alas 5 ning paghahapon baad niya may magreklamo ng mga residentes sa palibot kan ngaya kana pagtatrabaho na lugar dahil niya ta istorbo na kun banggi alagad ang paliwanag man depensa kan alkalde na papaliwanagan man sa naninda ini as nagilaom na masasabutan kan mga apektadong residente. Kasabay pa rin BVP sa ipig promisa ka nasabing kontraktor, naludugangan pa ninda ang mga road signages dahil naman sa sitwasyon kan pinampo na posibleng maging dahilan para magkaigwan ng aksidente. Sinabi ni Ismail na apera sa mga estudyante na mga nagtatrabaho, kundi man naasagtaran ang sitwasyon kan turismo sa syudad. Nagilaom siya na sa mga masunod na mga bulan, magsusunod man ang contractor sa indang napagturunan. Dangogon sa VP Henry, ang kaptang kanpayag kan alkalde. The engineer was telling me, but by the end of March or first week of April, sa indang tatapusin po yan. Then, ipadagdagan taman po, i-additional na mga signages po dahil nailita na medyo bumpy po road duman and pwede mo mag-positive discreet natin. So, ini po, utro mo giraray, end of March or first week of April ang sa indang promesa sa kuya natapuso ita. Pando po, madagdag sinta kisa signages. Pantulutabi, ma-overtime po sinta para matapos po tulos. So, sabi ko sa inda, natay sinda nag-concreting last week dahil natabi nagkaigwa sinda ki maraot na panahon. And dahil po sinda pwede magbuhos. Wala pong dosing na DPWH magbuhos sinda during rainy days namin. So, yan po, VP Henry, paliwanag man ka alkalde and naglalaom siya na sa ultimong simana kan Marso o primerong simana kan Abril, matatapos naman ang proyekto dahil dakol na ngayon apektado pa nasabing sitwasyon na kan tinampo sa nasabing lugar. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas ay Angel Mustasa, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwag. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Uy, sandali lang paningal. Top 5:30 na. News
Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na, nasa linya po ang headlines kan mga bareta, kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Bongbong Marcos. Pagsasaroon o ikakonsolidar kan House Committee on Justice. Impeachment complaint kontra kay Presidente Marcos pag-atake sa administrasyon sigun sa Malacanang. Pagtukar kang Kamara de Representantes, may kinaraman sa anti-political dynasty, nagbuo na. De facto martial law claim, ipinasurakan Malacanang. AFP, pigbiberipikar na ang report, may kinaraman sa Pilipinong nagadaan sa labanan sa Ukraine na nakipaglaban kay bana ng mga soldados kan Russia. Oh? Aha. Nga paano? Soldados man siya, pare? Eh, kasabay naman sa soldados kan Russia Ah, talaga? na nakipaglaban sa Ukraine. Natatag Pero sabay. nagadaan. Ah, nagadaan? Nagadaan. Natatag kasabay siya doon daw? Maka na-recruit. Ayun. Yun man ang ganda di. Talaga ah. Iguaning mga Chinese. Yun baga di. Oo. Pangyari sa mga baka. Pero pig-verify pa ini, matapos na magluwas sa report kan Ukraine, nasambit na insidente. Oh, okay. Alright, Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, habo na makisaw-saw sa rekomendasyon na padusahan si Senador Ronald Pato de la Rosa. Inagyan niya madan siring na sitwasyon kan nagdulag man siya. Siya nga ng idol. Pero iba man nga so kaso ko. Iyon man ang ga. Iba ito. Ito nga ya, diniklara akong fugitive from injustice. Yan, oo. Ini nga ya, dahil pa man ngayang Kaso, dahil pa man ngayang warrant of arrest, nagdulag na. Kaya tigadalan mo niyang kan Senado kon suspendiro na ang sweldo, di ba to? bago sabi niya, inadvisean siya? Sabi ni Bato, baga na-advisean na siya, ayusin mga pagtago mo. Sabi ba ni Sara, magpakabato ka. Yan. House Speaker Bojidi III, pinawanin doon ang importansya na makapagpasa ng Kongreso nin magkakanigong protesto na magbabawal sa political dynasty sa nasyon. DPWH, sinabisuan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson kontra sa magmamatagas na kontratista. Yan. Ang sabi ni Lacson, dapat ngayon maging aware ka mo na posibleng mga kontratistang natuod na sa dakulang dilihensya na dahil na magpartisipar sa bidding. Tama. 4-star rank, may acting PNP Chief Lieutenant General Melencio Nartates Jr. nakadepende sa schedule ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya po talagang 4-star rank ang Chief of PNP? Iyo. Talaga, requirement dyan Oo. Okay. Para maging full-fledged ka. Dapat 4-star general ka. 4-star general. So, hindi kong tatibaan mangyari ni Saga sa PNP Day. As in kung ano pa ang mga gibong. Kasi ang mangyayari kayo ni, bako naman turnover, kundi assumption of office naman. Yes. Acting na siya ngayon di ba? Okay, grupong pamalakaya nag-apilar sa DA na i-distribute na ang fuel subsidy sa mga parasira sa sunod company bagong oil price hike. Antidad na $1 billion dapat daw na iuling una ni dating ako Bicol Party List Congressman Saldico bago i-considerar na makipag-uron sa iya sigong kay DILG Secretary Remulla. Apat na bus companies ipagpaliwanag sa wako marhay na passenger terminals. May nagkapir karuduang Bicolano owners ang nakasabay duman. Nasirip gayo di. Okay, so for VP, ang mga ilan na pagkagat at yung POS Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Diyan sa Orosat, Legazpi City, Bastaran, POS niyan, 24/7 konektada kung maski daing load. Siringman, kan Sangad Solar Corporation, Basta Solar, Sangad. From News Base, ini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Yan po ang mga headlines. Ngunyan pong aldaw na Miyerkules na maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Alagad inot indong nadangog. Hindi po sa indong programang Morning Hirit. 5:34 na. Sandali lang, Paringal at saka Jomar. Nakahilera ang pag-asa para po sa kamugtakan kan panahon.
Ngunyan pungal daw, aramon ta daw kung ano lamang ang bago. Sana daiman ano, garo daiman. Tabi, hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. On the air ka na, Tabi. Go ahead sa forecast. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGP. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGP. Sa ngunya na pet sa Enero 28, 2026, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon na paros kang amihan ang nakapekto sa Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod sa panganuron na kalamitan na may mga pulong-pulong maluyang pag-uran. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sagkod sa maalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigalo umampoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ng aldaw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:44 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:35 ning pagkaga. Ini sa Malvin Albuhela reporting live. Halidigdi sa DOS, Day Pag-asa, Legazpi. Salamat, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat and God bless po. Thank you so much. Iyan po, mga tugang, ang kamugtakan kang panahon. Laog nin 24 oras. Hindi po sa Bicol Region, lalo na sa probinsya kan Albay. 5:37 oras po sa saindong programa. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang, ang report kasabay si Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Morning, pade. May buena man na pangapudan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa bagong tukaw na Regional Director kan DPWH Bicol na si Director Gaddafi Tanggol tungkol sa konektado diyan sa sitwasyon kan Bigaa Arimbay Area Road. Sa resolusyon ni City Councilor Alex Howe, igahagad niya sa DPWH na tawan mananggad priority na madali-dali na ang project na yan. Dahil siring kan sinabi kan alkalde na nagiging perwisyo na talaga ini sa mga motorista asin na nakakaulang na sa ekonomiya kan syudad pag kadelay nin mga produkto asin na biyahe kan mga minaagi sa lugar. Matatandaan sa ini kan ipinapundong proyekto ni DPWH Secretary Vince Dizon dahil kan mga manumaliyang highway project alagad ngunyan iyan na ni pigapadagos na kan kontratista. Alagad ang sanggunian palunsod kan Legazpi may resolusyon man giraray na nangapudan sa DPWH lalo na sa bagong direktor na si Director Tanggol na sana may pagtanggol niya diretsos kan mga Legazpeño asin mga apektado na matawang priority ni madali-dali na dahil perwisyo na talaga. Capipornes kan resolusyon na yan si DPWH Secretary Vince Dizon and DPWH 2D and si Congressman Caloy Loria Siringman noted man kani o informado man kani si Mayor Isyam Ismael bilang suporta man asin na pangapudan sa sangguniang palunsod sa paagi ng sarong resolusyon. Yan pa pa niyan informasyon bigbi sa lawas Alarmario DCGB. Salamat, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa Nagdadangog kamo sa 20 minutes before 6 in the city. Nagdadangog kamo sa Madaliw ng oras. always number 1, always at your service. Aramon tadaw ang sitwasyon sa Premier Distrito kan Albay, si Jomar Viena sa Linyaman. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sa Banwaan kan Malinaw, na arestar na kan Malinaw PNP ang konsideradong most wanted person sa Saindang Banwaan. Ang suspect na inapod siya na sa pangalan na Mike
sarong 49 anyos na residente kang naunang bita na banwaan. Kasong statutory rape ang pinagahampang kaini ang suspect. Iyo na-arrestar bandang alas 6:30 ang banggi, kanakalis na banggi sa padagos na sa mga operasyon na pinagigibok ang Malinaw PNP sa paghahanap sa mga wanted na persona digdi sa banwaan kan Malinaw. Deng pinag-rekomendar na piyansaan korte sa kasong ini ka na unang bita na suspect. Sa banwaan kan Bakakay kasuudma, voluntaryong nag-surrender man sa Bakakay PNP ang sarong persona matapos mapag-araman na may warrant of arrest sa iya. Ang kasong pinagahampang kayang personang ini, iyon qualified theft na may piyansang 40,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Alright, yan. Sige. O di, congratulations tabi sa tuya ng mga kapulisan na padagos na nakakadakop mga tugang sa siring na mga pinagahanap ni Lay. Good morning, tabi kay Lynn Gaviria ng Pineda Pilar. Saro daw sa mga avid listener ta. Thank you. At saka good morning tabi kay Benji Dapugi, no? Good morning man kay Manay Agnes Mape, Madam Amada Esplana. God is good all the time. At saka good morning tabi Tarangaya Henry Magkape, mamahaw kitang kamote. Oy, the best yan. Masiramon yan, ha. Good morning daw sa gabos ng mga listeners, sabi ni Madam Melindawi. At saka good morning man kay amigong Jonas Rosal na perming atabunono na magmata. Sige, tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay si Jimmy na salita bitbit ang mga baretang mainit sa Morning Hirit. Bareta, mainit pa! Bareta, mainit pa! Come in, Jim. Good morning. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Ngunya na may bago nang nagtukaw na Regional Director ang DPWH naglalaom si Mayor Ligaw Mayor Nando Gonzales na tibaad lamang masimbaga na ang sayang mga haloy ng pinaghapot sa DPWH. May kinaraman digdi sa Bakong Malama Road sa sarong Vital Road BP na pinuwadan, binayaan kan kontraktor kung saan gabos na mga equipment pinroll out dahilan sa napagaraman ang kontraktor kay ni so kontrobersyal na diskaya. Ngunyan, dahil na nin informasyon kung ano ini, babalikan pa, tatrabahon pa o dahil na kung saan kung matatandaan ang tinampong ini, panahon kan bagyong Crispin, guminaba ini tabi BP. Sagod na si Vlog, sumayor na tinampo, sa original na tinampo. So, original na tinampo, uto na sa bakilid, sagod na ang ginibukan lokal na gobyerno, naggibonin sa dit na ditor. Luminaog ang nasabing kontraktor, sagko duminabot sa punto na nagkaiguanin na pagputukan kontrobersiya kan mga flood control nakasabay ang nasabing kontraktor tabi BP. Bilang resulta, ipinroll out sa mga equipment, binayaan so proyekto digdi. Sagkod na kan panahon ni dating Regional Director Eduarte, sige an na pangapudan ni Mayor Nando Gonzales na simbagon ang mga kahaputan kan publiko sa kung ano na ang mangyayari sa proyektong ini. Alagad hanggang sa ngunyan, nakatukaw ng bagong Regional Director, dainin kasimbagan sa lokal na gobyerno manungod sa proyektong ini. Ngunyan, na bago ang Regional Director, dapat na maipaabot ini o maisihan na igwadig dinin proyektong tinuwadan. Dangugunta si Mayor Nando Gonzales. Mayor Tay, ano na sa status po kan pa kung malama section going Ligaw Piuduran? Level of resume. Halas kami. Puon ka nagputok sa kontrobersya sa flood control. Ini-stop na ito.
nag-pull out contract sa Arami. Ipinulaw sa yung tipo, yung mga tao nila, dahil ang trabaho. Naghahanap kami na mag-issue. Baka ang vital road, yun yung nagsusupply sa Kanrolo, sa koneksyon sa Roro, sa Theodora Pacilis Masbate. Then tayo Albay West Coast, yun yung service road, na reliable road. And the lilipisilan mag-aging mo. Wara ibuning dito so contractor ang guminibo Dahil man sila dito na ganyan mo. ang guminibo sa LGU, nagmamantener LGU. At least pa may contractor yan, kinaganmin na ang dito. Kinagaba yan, dahil pang contractor yan. Depo iningi. Nagtaka kami dito. Depo ni Nagtaka kami kang public house, pinagtalabangan ni, nakagibo kami dito. Itong dito, yung mga gira ito, so tinami. Na dapat siguro, mantinir na ito, ang contractor. Dahil ang contractor mo yan. Pati sa traffic mo yan, one way ito eh. O pag may mga uran, baha ay may pag Yan ang kay Pon Masimbagan ay nasupundo ka ni kaday na pinagbabalikan and ano nang plano kay ni kan DPWH. Yes, CNBP. okay. Ang mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita din si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Kadakol talagang mga napinjinting mga proyekto. Adi, ha? Kadakol kan mga napinjinting na mga proyekto. Mga tugang niya na taon na dapat ko mapakinabangan na kan sa tuyang mga kababayan. Kundi dahil po napapakinabangan dahil lanta tinawadan kan kontraktor mantang nadidiscover ang ibang mga problema sa implementasyon kaya. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linyaman mga tugang ang mga istorya. Dagdag na karaman sa Morning Hirit, 14 before 6 in the city. Kaya ba po si Shara Maileron. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga parantabay. Aram daw nindo kung sa inhalian ilaw o liwanag kan mga alitap-tap. Basado sa pag-aadal na naitala sa Harvard University, ang ilaw na darakan mga alitap-tap ang kausa kan chemical reaction sa laog kan sa indang lawas na pigaapon na bioluminescence kung sain darainikan special cells sa laog kan sa indang tulak na nagre-react kaibanan ang sa indang oxygen asin energy hali sa adenosine triphosphate o ang fuel na pigagamit para makaprodusir nin ilaw. Alagad aram daw nindo kung nagkikislap-kislap ang mga pailaw kan alitap-tap. Ang paliwanag kan mga eksperto, ang mga ilaw kaini ang pigagamit ninda para makahanap nin kapareha o partner, makipag-communicate sa kapwa ninda alitap-tap asin para man depensaran ang sa indang sadiri kontras sa mga predators. Iyan po VP ang paningit sa Morning Hirit niya na aldaw nin Miyerkules. Ini po si Shara Maileron. Marahay na aga. Arog palan iyang kayan. Adi. Arog palan iyang kayan. Gari kulang so na research ni Shara. Ang aram ko kaiyan, Chief Ramir, pag ang iyan na firefly na nagluwas ki green, duang kulor pigluwas ka ani sa buntot ninda, green at saka red. Pag nagluwas sinda ki green, sinda maugma. Pag reflection sa indang lubot gari red, sinda may nagugustuhan, nakapaninda alitap-tap. Ade, yan so nabasa ko kaan sa sarong libro. Mas maray mananggad na maging alitap-tap ta permisa na green. Ano nga ng Bicol kaan? Firefly, aninipot. Yan aninipot tabi. Yan ang aninipot. Yes, ang apod. Tama. Sige po sa mga birthday celebrants natin, i-text lang tabi sa 0928-777-5548 ang sa tuya tabi na alat ko na ay nanganit sumaba sa untang mga mensahe. Ngunya na aga, digdi po sa tuya na programa. Oy, happy birthday tabi sa mga minasunod Kuya Ismael Roldan. Happy birthday po dyan daw sa probinsya nin Catanduanes. At saka good morning kay Rosel Lim. Good morning kay Lalaine Trinidad. Good morning daw. Federico Oraye. Good morning man. Liana Nunez. Good morning po. Priscilla
Good morning from OCCNR. Alat mo na. Igway ni si Madam Prisilang de ko nabasang text kasuwapo na. Balikan ko lang taod-taod ha. Merlin Mirandilla Borero. Good morning Tabi. Cora Balaoro. Milletred. Good morning Tabi. Bebet Arimado listening from Pinarik. Iyan ha. Good morning, sabi ni Celidonia Bea. God bless. All right. O di sige. Oy, sabi ni Madam Priscilla, madali lang. Tamay tek sa kuya kaswapon ini. Si Madam regarding po sa kwan, regarding sa ano ini, sa gusto tabi na mag-entra diyan sa ano ito. So nalingawan ko eh. Wedding, mas wedding. Yan, may lang ha. Tamay tek sa kuya kasuhapon regarding dyan sa mas wedding na iyan. May gigibon na sa Pebrero. Ito. Sabi niya, please announce po until Feb 10. Pwede magpalista sa Kasalang Bayan. Yan ha. Digwang Kasalang Bayan, nagigibuhon mga tugang digdi po sa Legazpi City. Hanggang tabi Pebrero 10 na lang tabi pwede magpalista ha. Pwede tabi kamo magpalista para po sa Kasalang Bayan ha. So mga interesado tabi dapat taga Legazpi magpasiring lang po kamo duman sa Office of the Civil Registrar ha. Duman kamo sa Office of the Civil Registrar, pwede po yan nindo na maaraman ang mga requirements, buda po mag-ayos ka yan. Garong aram mo kung ano sa mga nag-iribahan ni 5 years na eh. Dahil pang 5 years kayo, more than 5 years na. Anyway, iapot na lang po nito naman sa opisina kang Civil Registrar sa City Hall. Duman tabi sa baba, baga paglawag mo sa City Hall, sa left iyan, o di lumog ka mo doon, aputunin, anong po natin ang requirement para sa pag-apply sa Kasalang Bayan. Yan, ha. Pero ini po, civil wedding po ini, nan makasal, iyo tabi si Mayor Hisham Ismail. Okay? Happy birthday po to my nephew, David Dale de los Reyes. Happy birthday. So nephew ni Renen, dyan, deko aramot nagasan ini, tabi si David Dale de los Reyes. Happy birthday. Good morning, Henry M. Pakigreet po kami digdi sa Nagsia Santo Domingo Albay. Permi pong makusugon ang radyo pagkaaga. Yeah. Good morning, tabi kina Marisa Mediavillo and J.U. Hernandez. Happy birthday, Madam Marisa Mediavillo and J.U. Hernandez. Happy birthday po. Sir, so ibang passenger alternate, dain na nagdidiretso sa Albay or Daraga. Hanggang Yasiano lang gibon ang terminal Yasiano si San Mari Parokaan. Iyo Manangan. Ano? May mga reklamo kayo ni sa Kuya Manangan na so yan nga na nga dapat iyan bagan natin ang rota Daraga Rawis. Igwa nga kitang Daraga Arimbay. So iba dahil naman nagdiretso, minaikot na lang diyan sa sentro pag dain ng pasahero, nagitipid gayod. Igwa pa nga na ipaminsan so Daraga, ano pa yan? Uni baga sa, ano yan? So nag-iikot digdi sa Loop 1, Loop 2. Bugtong area. Yan, may biyahe baga dyan. O, paminsan dahil naman dapo nagdidiretso. Tamang hapot niya, si Sengen Mariparo ka yan. Good morning. Dakul baga mga ninipot sa Dunsol sa may salog nagduduman kami hiniling midakulon. Iyo baga. Sa nito sa barangay na Igwakigari Aninipot Festival. Garigwa kaya ni, lingaw ko garing kon sa inito. Sir, digdi po sa Ligao City, partikular sa Binatagan, igwanin mga parte kinodal na pero dainin warning light, mabulaga ka, igwa kaan sa hangpangan. Yan, saro pa yan. Good morning, Tabi. Please have news about deadly, ano ito? Nipah virus from India, nakakabahala. Ano ini pa di? Na Nipah virus na ini. Di akong ideya. Kung ano tabi pa din, kung may naghapot about Nipah virus, dahil ko ini kabisado kung ano ini na nasa India daa. Mas kasapo naman ako nailing kayo ni sa kwana. Sa mga darakula na mga news outlets, mga tugang digdi po sa, pero dangog ko na yan na Nipah virus na iyan. Ano daw ang latest ka iyan? Di sige po, tapahanapon iyan, kansa mo yung mga pag-iriba, digdi po sa DCGB para makuha yan. Okay, sabi man ni Pading Rene, good morning Pade, wara sa ere ang GB digdi sa tabako. Bako,
mandig di brown out. Talaga? Paring Rene, magdiretso ka na lang tabi sa kwan. Magdiretso ka na lang tabi sa 729 kHz, no? 729 kHz na lang. Naramdaman ko sa mga padi sa uma, natakot na lamok, tamay ilaw na daa. Yung manang gadarinin, ade, sabi kan, salbatan na ngaya padi. So, grabe ang namo, manamukon. Sabi kan saro, makatakuto na ngaya padi, makukuha na kita kang namok. Nata ngaya padi. Ang namok ngayon ngunyan padi, may flashlight na. May flashlight na ngaya pa din sa mo. Hello, good morning. Ang mga alam mo. Ano? Ha? Naka-operation ang ibang alam mo. So mga na, magkikuha na ng flashlight. Wala nakakumbat, di ba? Nagakumbat. Buda sa iba nakakaputi na kaya rin na nakukakang so spray baga na antay lamo. Yeah. Alam mo migo. Ha? Nag-evolve naman. Yes. Opo. Itong barita sa Nipah virus. Oh. Bako man nangangahulugan hali sa Nipah. Haling India da. Sabi kan texter ta. Sabi sa barita kasubanggi, yan da hali sa hayop. Okay. Ngunyan, particular na hayop ang paniki. Paniki. Sabi sa barita. Oo. One time na rin way back 2023 yata, 2024, dyan sa parting Davao, nagkaigwang positive kaya na nagkapira. Nagkaunda kang kontaminadong hayop lang ng kabayo. Talaga? Uni man ang may mga bareta na sa online. Masama. Oo. So, barita ka sa bangin. Airport step up screening after Nipah virus cases in India. Salbata na. Iguana naman. Although po manigis ito sa Pilipinas para naga-precaution lang. Siyempre, ang virus pa nga, mo nga so kabot din sa tuya. So, sa COVID. Oo. Siguro sa nata. Pero para rin sa sintomas kayan. Iyo Nako. Sipon, difficulty in breathing, kaya. Sana, di makabot din sa tuya. Kuri, nag-travel baga kita, ade. Nag-travel baga. Ayun nga Travel kaya nga sa mga airports na naka-alerto ngun yan. Yung man ang gado, only 6 years ago. Only man na 6 hours ago pala. 6 hours ago. Sige, Migo, salamat salamat. Only pala no. Asian countries tighten borders over Nipah outbreak in India. Paring Mar. Yes, ang DOH handa na mag-test para sa Nipah virus at sinimonitor ang mga possible cases. Kan 2014, may nangyari na palang ganyan. Kaya sabi kan DOH, bako nini bago sa to. 17 cases ang na-report. Sa Sultan Kudarat kan 2014. Ayun. Siguro na pala. Ini dahil sa nagkaraon sindanin karning kabayo. Sabi kan DOH, ang symptoms kay ni na Nipah virus, garo kalintura, pero ang iba, nagkakaikuan in swelling of the brain o encephalitis as in meningitis. So, zoonotic, dahil ang disease na ini, hali sa sa mga hayop. And most common, yun paniki. Pero ang ibang animal, sarugan uri, kabayo, pwede man daw na ma-infect. Pero rare ini. Rare ini. So, iyan ang ang sitwasyon ko niyan. And sa ibang mga aeroperto, di ko pa sunod na sugar COVID style. Yan, may screening na. So, di maganit nakaantabay ang Department of Health manong odigdi. Nya paano man dapat ang gari so transmission kay ni? Gari COVID ang so transmission paano? Ito nga pag nagkaong kaki. Yan na kontaminado ka, madadali ka. And ang sabi, after 2014, ang Nipah virus dahil naman nahiling o nanotarnig sa Pilipinas. Oo. Pero,
dagos ang DOH sa pag-monitor kani kasunod kan nasambit na pagkakaigo ng outbreak duman sa ibang lugar. So, ang sabi, pwede tangayang maiwasan ng Nipah virus sa pagikan pag-iwas sa paniki as in iba pang mga may hilang na animals. It is best daw na kumaoning karne na approved ka National Meat Inspection Service o NMIS and lutuon kimaray ang pagkaon. Ayan. Okay. Yun pala. Yan tabi ang abiso ng DOH. Pagkaon pala ang transmission niya, di? Pag kuminaon ka. Roger that. Ayan. Okay. So, yan, BP, dagdag na itong impormasyon man namin dyan sa Nipah virus from Newsbase Mardila. Dahil ba? Salamat, Tabi Padingmar, sa istorya. May kinaraman dyan sa hapot, may kinaraman dyan sa, ano yan, piga-apod na mga borovirus na yan. Susko, nagluluwasan na naman. Adi, makadit na naman ang labanta. Sana po, kung sana, o kung araw ka ng transmission, baka lamang po magluya-luya man ang dalagan ka yan, ha? Mientras tanto, nasa linya po, mga tug. Ay, sandali. Hello, good morning. VP, good morning. Yeah, good morning, amigo. May ihapot na ako sa imo. Nadamog mo na sa predictions ni Rudy Baldwin for 2026. Ay, day ko pa ito nahiling. I suggest tabi na hilingon mo. Oo. Kasi bako man sa pagtubod ngayon o ano-ano as a guide. Yeah. Kasi it was released in October of last year. Pero as early as January 1st, nangyayari na. Dako nang naobserbahan na nangyayari duman sa predictions na ito. Okay. Yun lang tabi ang suggestion kasi makikigig ka itong nagkasarulok ng mga simbahan. Iyo baga. Iyan na sunod-sunod na pagturuga kan bulkan. Iyan na pagluwas o re-emergence kan mga viruses na nag-mutate. I suggest lang na kung may time ka, dangugon mo lang. Sige daw. Halingan kumigo, ha? Pag nakabuhit pang din na kita. Ang correlation sa mga nangyayari ngunyan. Okay. Ayun lang tabi, good morning. Sige, go. Salamat. Taon nga ni nabareta sa BBC, no? Nipah virus outbreak in India triggers Asia airport screening. Pati sa aeropuerto sa iba-ibang mga lugar, gari nagkaigwa kayang nagpuon so outbreak duman tabi sa India, kaya po igwa ki arog kay ni na mga pangyari sa kinaban. Pero so DOH, relax lang masyado adi. Relax lang sinda masyado bako naman bago. Budahan tabi ang Department of Health, may kinaraman dito. Adi sige, ingat-ingat lang po kita, ha. May kinaraman diyan sa Nipah, ang spelling niya NIPAH. NIPAH, Nipah virus, tabi may kinaraman diyan, ha. Alright? Masunod ang mga bareta sa GB News Express makalipas kan mga patalasan. Magbabalik po kami. Kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:06 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, 5-year spiritual preparation sa selebrasyon kan 75 taon kan Jubilee o Diamond Jubilee kan Diocese kan Legazpi. Nasa final as in culminating phase na. Walang gutong program, kinulang in pondo kaya napindyente ang distribusyon kan asistensya sa mga beneficiaryo sigon sa DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, duwang impeachment complaint kontra kay PBBM, pagsasaroon kan House Committee on Justice. AFP, pigberipikar na ang report may kinaraman sa Pilipinong nagadan sa labanan sa Ukraine. Nakipaglaban kaibahan ang soldados kan Russia. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu may prioridad o mas prioridad na madisarmahan ang Hamas kaysa sa giraray na pakarayon ang Gaza. Business News, presyo kan sibubog, piglaoman na mababa sa Pebrero sigon sa BIFAR. Health News, mga oral diseases pwedeng mapreventaran asin mabulong sa early stage sigon sa mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nasa pinal asin culminating phase na ang Diocese kan Legazpi para sa 5-year spiritual preparation sa selebrasyon kan 75th Diamond Jubilee. Sa pastoral letter sa Diocesan Year of Mission, ipinahayag ni Obispo Bong Bailon ng ngunyan na taon, iyo ang fitting climax sa halawig na period of renewal as in discernment
Mantang ini man ang final involvement kan Jubilee theme. Binayayaan, inantabayanan asin sinusugo. Katakod kay ni pigimbitaran ni Obispo Baylon ang kada parokya, komunidad, pamilya asin individual na aktibong magpartisipar sa missionary year. Ipinagtaong suhestyon kan Obispo ang pag-renew kan personal na relasyon sa kagurangnan, maghanap nin oportunidad na makapaghiras asin nintataramon kan Diyos sa pamilya asin sa komunidad, maugmang magserbis sa parokya, sa mga nagtitios, sa mga nalilingawan, asin tugutan ang sadiri na maghirasin marhay na tataramon sa kapwa. Pigatawa rin doon sa pastoral letter ang authentic mission na nagupoon sa inward journey sa pagasabing ang mission nagupoon sa puso kan tawo, an inward journey sarong personal na conversion, talikdan ang kasalan para rumon ang pagpangadyi asin pagtubod sa mahal na Diyos, dagdag pa kan obispo na sa pagi kan personal na renewal, natural na nahihiras ang mission sa pamilya, trabaho, eskwelahan, asin mas mahiwas na komunidad. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Department of Education Bicol target na makalaog sa top 5 overall ranking para sa 2026 National Schools Press Conference. Mga representante sa secondary level tututukan. Angel Mostasa sa report. Mas tututukan ngunyan kana Department of Education na Bicol ang mga marepresentar sa rehiyon sa secondary level para sa National School Press Conference para ma-realisar ang pangaturugan kan Bicol Region na makalaog sa top 5 para sa overall ranking kan kompetisyon. Iniantayag sa DCGB News na DepEd Bicol Assistant Regional Director Viviano Centillas matapos nabuksan kasuhapon ang Regional School Press Conference sa Legazpi City. Sigon kay Centillas, sa taon 2025 nakuha kan elementary level kan Bicol Region ang overall champion alaga dai man giraray nakuha ka na rehiyon ang target kining pwesto dahil sa dai nakakuha ning pwesto ang nasa secondary level. Sinabi ni Centillas na pigiinguan nila na dai lang masustenir kan mga nasa elementarya ang enot ng nakuha ang trayumpo kundi malampasan pa ini. Yung pinaliwanag kay Nina, ang gabos ng mga nagpapartisipar digdi ay may kanya-kanyang mga talento na nahubog dahil sa paghahanda man po sa indang mga respektibong eskwelahan as in schools division. Siniguro ni Centillas ang biyog ng suporta kan DepEd Bicol sa pangenot ni Regional Director Gilbert Sadsad para sa mga Bicolanong campus journalist na marepresenta sa Bicol Region sa NSCC. Mardag na Bareta, Angel Mustazar, DCGB. Mientras tanto, kakulangan sa pundo ang rason kung nata dai pa pigdidistribuer sagkon ngunyan ang asistensya kan walang gutong program sa mga beneficiaryo. Inang pinagtaon ni linaw ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, walang gutong program coordinator alay sa Kabigao na pera kay ini pinag-upgrade man kan ahensya ang sa inang sistema kon kaya pinagpapauktaba man ang food distribution. Katakod kay ini pinag-inganyar kan opisyal kan mga beneficiaryo na maghalat sa opisyal na anunsyo kang assigned community engagement coordinator sa indang barangay manungod sa schedule kan pinakainot na pag-distribuer kang asistensya ngunya na taon. Sigon kay Kabigao sa irarom kan programa, ang kada beneficiaryong pamilya makakaresibin ng 3,000 pesos na food assistance sa paaginin food packages. Ang kada package kumpuesto nin 1,500 pesos na carbohydrates, 900 pesos sa kantidad nin protein, asin 600 pesos sa kantidad nin prutas at gulay na maawot na mahipnoan ang nutrisyon sa pangangaipuhan kan familia. Ngunyan po, inaayos hindi pa po ang schedule para po mas maayos man po na maipaabot sa mga beneficiaries. So sa mga nag-aabang tabo dyan ng mga paradangog po sa tuya ng mga beneficiaries po kang walang gutong program, pirmi lang po mag-antabay sa announcements kang mga naka-assign na community engagement coordinator sa indong lugar. Sa inda po maghali ang official po na PETSA. Ang tingog ni Department of Social Welfare and Development Bicol, walang gutong program coordinator alay sa Kabiga. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, isyo sa mga personahes Kampantaw District Hospital, pipaghidali ng investigaran kan komitiba sa salod kan sangguniang Panlalawigan Albay. Karen Ala sa report.
pinagpipressure na kan minarepresentar na kinatawan kan Libon an pumitiba sa salud kan sanggunian panlalawigan ng Albay na atuman na sa lalong madaling panahon ang mga reklamo asin issue sa magkapira mga nurse asin doktor sa Pantaw District Hospital sa Libon. Sigon kay 3rd District Board Member Gas Maronilla na iyong nagmanifesto kan nasabing lakdag, pinagkukulibat na kay ni an action kan pumitiba, lalo't nagharaputan ang mga tao sa Libon kung ano ang naging legislative action kan sanggunian panlalawigan sa mga isyu sa pagtrabaho kan magkapira mga nurse asin Dr. Digdi. Kung babalikan ang istorya, ipinagreklamo kan ibang mga pasyente ang mga nurse asin Dr. Digdi. Primero dahil sa aligadong pagkaraturog kaini habang may pinag-emergency ng pasyente. Apwera kaan may 8-month-old na aki ang sinabing nagadan dahil sa day tinauan nin formal na akomodasyon ang namamatian kay ni. Halagad mo niyan, day panatatawan ni justisya ang naging issue dahil matatandaan day makakapag-imbestigar ang mga ini sa good na day na aprobalan ang budget mo niya na taon. Apwera kayan questionable kung igwanin sa diling aksyon ang gobyerno probinsal sa issue na dayong aram ang komitiba kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Karan Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga sa DCGB Bareta o kaya sa GB News Express. Napindyente o kaya iba pa niya itong mga istorya ngunyan sa lado lokal. Ipineraron po sa state of calamity ang nagkapirang lugar sa munisipyo kan Kamalig Albay na apektado kan panagos na pag-alboroto kan bulkan mayon. Sigon kay Mayor Caloy Baldo sa entrevista kan DCGB News, nanlakdang ginibo para mapadali ang proseso kan pagtaunin asistensya sa mga apektadong residentes kan munisipyo kung magigiramduman ang nakalaog sa 6 kilometros na permanent danger zone asin presenteng nagtitiner sa mga evacuation center yung residentes kan barangay Suwa, Kirangay asin barangay Anuling. Katakod kay ni tinawan nindon kan alkalde na bago pa man ninda ipairarom sa state of calamity ang nasambit ng lugar, pinaghalat mo na ninda ang deklarasyon kan gobyerno probinsyal. Alagad sa gungunyan, wara pa nin aksyon para inutan na ninda ini para mapadali ang pagtaon ng tabang sa mga evacuees gamit ang pundo kan munisipyo. Nag-alat po kami kang Kakotatang probinsya na maka-declare ng state of calamity. Pero may mga problema pa ngayon kaya di pa po nakaka-deklarar. Kaya ang local sanggunian po sa Kamalig, nagpa-deklara na po kita para po gamit po kita asin mapadalian mga pagproseso kan mga kaipuan po sa mga evacuees po. Allowed man po, actually, ang pigdeklara tamang po bako mambilog ng Kamalig, kundi so apektado lang po kang bulkang mayon. Mayor Caloy Baldo sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, aramutan iba pang mga bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas, top 10 performing barangay sa programang Barko kan DILG, minidbid kan sangguniang panlunsod. Al Armario sa report. Tinawan komendasyon kan sanggunian panlunsod kan Legazpi ang top 10 performing barangay sa programang Barko o Barangay Road Clearing and Orderliness. Programa ini kan DILG na minarecognisar sa higos kan mga barangay official sa suporta kan mga residente na maklear ang mga nakakaulang sa tinampo. Ang resolusyon ipigapasar ni Liga Vice President City Councilor Amorex Ranyeses sa Rangkuan, 4 na mga barangay ang nakalaog sa Rangkuan. Iyon Barangay Maoyod, Barangay Bitano, Barangay Dapdap, asin Barangay Bagakay. Ang Rank 2, iyon Barangay Istansa. Rank 3, ang Barangay Imalnod. Rank 4, ang Barangay Piñaranda. Rank 5 ang Barangay Orosite, Rank 6 ang Barangay Maslog, Rank 7 ang Barangay 20 Cabangan East, Rank 8 ang Barangay Mariawa, Rank 9 ang Barangay Arimbay, and ang Rank 10 iyo ang Barangay Buyuan. Padagos man garay ang pangapodan kan liga kan mga barangay sa Legazpi
lalo na sa mga residente na suportaran ang siring na programa kana sa indang kanya-kanyang barangay. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nasa linya, Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Congratulate ni 3rd District Congressman Adrian Salceda ang manehamiento kan Bicol University dahilan sa naging top 1 performing school ini ngunya na taon sa kakaluwas pa sa ng architecture licensure examination. Nakaguno ini ni 98.63% passing rate, konsideradong excellence. Patunay ini na ang Bicol University dahil na nagpapahuri sa iba pang mga midbid na mga eskwelahan sa entierong nasyon kung saan sarong orgulyo ini na ang BIO nakakaproducer na ni na mga graduadong estudyantes kung saan bako sa na basta nakakapasar sa mga licensure examination kundi nagiging rank o top 1 pa, bagay na ikaka-proud asin na makaka-motivar ini na dakol pang mga estudyantes ang maireskwela sa nasabing eskwelahan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, lokal na gobyerno Candaraga masulisit sa provincial government in dagdag panggasto sa Kagsawa Festival. Joshua Bino sa report. Mahagad nin tabang pinansyal ang lokal na gobyerno Candaraga Albay sa gobyerno provinsyal. Initangani ng makatabang-tabang pa sa mga gagastuson para sa nagdadangadang ng Kagsawa Festival na nakaschedule magpuon Pebrero 14, sundo Pebrero 28 ngayon na presenteng taon kan 2026. Sa regular session kan sangguniang bayan Candaraga kasuodma sarong resolusyon na pinag-aprobaran kan mga miyembros kan sangguniang bayan, resolusyon na pinagbusol ni Konsyal Attorney Pilo Dilumen. Ang resolusyon ini iyoan para mag-request nin financial assistance kay Governor Noel Rosal. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Attorney Dilumen, wala sindanin pinaghagad o pinagtao mismong presyo. Kundi sigon sa iya, sumakayanan sa nang maitao kan opisina ni Governor Noel Rosal asin kan provincial government. Sigon kay Dilumen, kung ano man ang pondong may tatao kan gobernador, gagamiton man kan lokal na gobyerno kan Candaraga Albay sa mga panggastos pa para ngani na sa Kagsawa Festival 2026. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, dumang kita sa 1st District Canalbay, suspitsadong drug pusher, arestado sa resettlement site sa siyudad nin Tabaco. Jomar Bien sa report. Dakop kasuod kan mga elementos kan Tabaco PNP ang sarong suspitsadong drug pusher digdi sa siyudad kan Tabaco ini matapos na magkondusir sindan in drug bypass operation kontra sa sarong inapudsa na sa pangaran na Boy, 23 anyos, asin saro ining nagtatrabaho, sarong persona nagtrabaho sa Molinoan, residente kan Purok 3, Barangay San Vicente, resettlement site kan Tabaco City. Sa informasyon na nako kan DCGB News, nakakuha nin tip sin info ang Tabaco PNP na ang personang ini maski na nga konsideradong street level sana pero nagpapabakal ini nin droga kung kaya nagkasatulos nin drug bypass operation kasuod mang hapon ang Tabaco PNP kasabay ang PIDEA pati na ang provincial ang PIDEA provincial office duman mismo sa lugar kan residensya kan naunambita na persona. And sa ginibong drug bypass operation, matrayumpong na kumpiskar kan mga autoridad ang bali duwang sa Sheikh pinagtutubo na Shabu sa naunambita na suspect kasong pagbayula sa Republic Act 9165 o ang pagpabakal ni illegal na droga ang pinagampang ngunyan kan naunambita na persona. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB.
Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Masunod ang iba pang bareta makalipas po kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Panagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Tinawanin doon ni Senador Bam Aquino na daing dapat na mahudyan na mga nag-eskwela sa harayo na mga eskwelahan kasabay kang pangapuda na dapat irani ang pigaapod na last mile schools sa mga estudyante para maging accessible ang edukasyon. Sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education, may kinaraman sa propestong ley na may katuyuhan na ma-institutionalize ang last mile schools sa mga harayong mga lugar kang nasyon. Sinabi na Aquino na dapat ipasunod ang isarong proximity-based policy na may katuyuhan ng babawasan ang oras nin biyahe kan mga estudyantes hindi masobra sa 30 hanggang 45 minutos. Sigun kay Aquino, panahon na para punduhon ang sinabi ng sitwasyon na kaipo na magbiyahe o maglakaw ang mga estudyante nin 3 hanggang o sobra pa para makaduman sa mga eskwelahan. Sayang tinawanin doon na saro sa mga propesto na dapat na magkaigwa nin propesto ang Department of Education para sa last mile schools ang na may katuyuhan na ang mga estudyante makaabotulos sa laog nin 30 hanggang 45 minutos. Iniyonan man ini ni Engineer Michael De Guzman, Director kan DepEd Education Facilities Division, may kinaraman sa propuesto ni Aquino na may katuyuhan magbugtak pa nin ang ahensya nin mga dagdag na mga annex schools nin namasarani sa mga eskwelahan o kaya sa mga estudyante. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, nagtrabaho si Aquino para mailangkaw ang budget para sa edukasyon nin 1.34 trillion pesos na iyong pinakahalangkaw sa istorya kang nasyon. Kasabay digdian 67 billion universities and colleges ang makikinabang. Sa Aquino man ang nag-inot nagsulong kang libreng kolehiyo sa nasyon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa Lado Nacional, pagsasararoon po kan House Committee on Justice ang duwang impeachment complaint na pigsumiter kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yan ang sinabi ni Committee Chairperson Batangas Representative Jervil Luistro kasabay kan sa iyang anunsyo na tutukaron ang reklamo sa Pebrero 2, 3 asin 4. Sinabi ni Luistro na bago sa aktual na pagpuon kang proseso sa Justice Committee, kay puan talaga na makonsolidate ini sa rason na bako posible na dangugon ang duwang reklamo kan Justice Committee. Sigon kay Luistro dapat sa referral consolidated asin ini an sa indang gigibuhon. Sa kainot-inoting hearing, sa kaputan kung kaipuhan na nin permiso gikan sa mga complaint sa gigibuhon na konsolidasyon, sinabi ni Luistro na prerogative na ini kan Justice Committee asin bakong prerogative kan mga complainant. Sinabi kang kongresista na ang pagdangog sa Pebrero 2, 3 asin 4 itatagama sa pag-aram kan sufficient in form and substance ang reklamo, mantang kung kulang pa na sabing hearing dates, may schedule sinanindugang na petsa sa mga masunod na semana. Sa pagpuon, sinabi ni Luistro na pigilauman na magkakaigwan ng sponsorship speech bago ang pagdeterminar kan sufficiency in form. Durante kang initial na hearing, hagado ninda sa sponsors kan impeachment complaint ang pahayag kan sa ng sponsorship speech bilang suporta sa impeachment complaint. Asin pagkatapos kay ni, madiretso sinda sa determinasyon kan sufficiency in form
mantang tinaman doon nas igwang 60 session days para tapuson ang deliberasyon asin magsumiter nin report sa plenaryo. Tanganing may padara ang articles of impeachment sa Senado kay puhanin boto na 1/3 kan kabilugan na numero kan mga miyembro kan Kamara de Representantes. Ang Kamara sa presente igwanin 317 na miyembro. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan mga tugang sa lado nasyonal bako sa na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang maapektaran kan impeachment complaint isinang at kontra sa iya kundi pati na ang mga nasyon asin ekonomiya kay ni. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos na may sumiter sa House Committee on Justice ang dawang impeachment complaint kontra sa presidente. Sigon kay Castro may konsiderar ang pag-atake sa administrasyon ang impeachment complaint dahil sa nakapindyente ini sa pagatunin serbisyo sa mga namanuaan. Apisar kay ni sinabi ni Castro na irerespeto kan ehekutibo ang proseso asin desisyon kan House of Representatives para okay sa pabayaan nindang maghiro nin susog sa ley. Siniguro ni Castro na masunod sinda sa proseso asigon in kaso maghagad nin mga dokumento ang Kongreso, maaktuar sinda kung kinakaipuhan. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang mas dakol ng mga obrerong Pilipino ang nagkakaigwanin sa diring harong matapos umabot sa kantidad na 140.54 billion pesos ang naipaluwas na kan Pag-ibig housing loans kan nakaaging taon 2025. Sigon sa pahayag kan opisyal kan Pag-ibig Fund, masalangkaw ininin 8% kumpara sa 129.73 billion na naipaluwas kan taon 2024. Na beneficiaran kang programa sa paharong kan ahensya ang 90,727 na mga obrerong Pilipino para sa pagbakal nin harong, pag-irahay asin pagpapagayon kan sa indang istaran. Inot naman na minidbid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Pag-ibig Fund durante kan housing o National Housing Expo kang Oktubre dahil sa padagos kaiding paghinguhan na pahiwason akses sa maabot na paharong sa nasyon o sa abot kayang paharong sa nasyon. Sigon sa Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling, dayumanin ang pamayokan 11 miyembro kan Pag-ibig Fund Board of Trustees na patunay ang nasabing numero kan padago sa pag-abante kan housing finance sa lindong kan expanded pambansang pabahay para sa Filipino program o expanded 4PH. Sinabi pa kan Pag-ibig Fund Chief Executive Officer na si Marilyn Acosta na kamautan kan sa indang mga programa na mantiniron ang abot kaya na home ownership para sa mga miyembro kan Pag-ibig, lokal man o overseas Filipino workers. Kasabay kan pagsuporta sa objeto kan gobyerno, napapangat ang buhay asin matawan ni disenteng istaran ang mas dakol na mga Pilipino. Sa kabilugan kan housing loans na ipinaluwas sobra sa 7,000 na expanded 4PH socialized housing units na nagkakantidad din 7.63 billion pesos ang napunduhan sa pagikan subsidized na 3% interest rates, mantang ribu-ribu pang housing units ang nakinabang sa 4.5 promotional rate para sa loan sa sagod sa 1.8 million pesos. Nag-offer man ang Pag-ibig nin mga programang nagtatabang sa home improvement kung saan pwedeng umutang ang mga miyembro ng sagod sa 300,000 pesos para maipairahay ang harong na mas hababa ang interest asin pinasimpleng requirements na pwedeng bayadan sa loob ng 5 taon. Sa padago sa pagpapahiwas kan mga programang paharong, sinigurar kan Pag-ibig o siniguro kan Pag-ibig Fund ang sa indang panindugan na suportahan ang direktiba kad administrasyon nagibuhon nan maas maabot kaya asin accessible na pagkakaiba din sa riring harong para sa lambang pamilyang Pilipino. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nagpuo na po kasudma ang pagdangog kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. May kinaraman sa propwestong nagsusulong ay pagbawal ang political dynasty o pagkakapamilya na sabay-sabay na nakatuko sa pwesto. Ang pagdangog pinamamayuhan kan chairman kan committee na si Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adyong. Sigon kay Adyong, nasa 20 ang propwesto na nakasumiter ngunyan sa Kamara de Representantes manungod sa political dynasty. Kaiban sa mga imbitadong resource persons sa hearing ang dating
Supreme Court Chief Justices, Constitutional Commissioners, election officials, mga presidente kan bar associations, deans kan mga nanginot na law schools, as in representante kan civil society groups. Bako gabos na saltong opinyon dapat patulan kan Malacanang. Inang halipot na kasimbaga ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa naging pahayag ni Congressman Leandro Leviste na ang Pilipinas ngunyan nasa de facto martial law dahil pigtatakot ang mga kritiko asin pigkakasuhan. Sigon kay Castro nahiling kan media kung paano nanggagana ang libreng pamamahayag asin harayo sa pigsasabi kan bagitong kongresista na de facto martial law. Si Leviste yung nainot na mainit sa flood control controversy kung saan pigbandera kaini na igwas siyang kopya kan Cabral Files na naimbwelto sa mga haralangkaw na opisyal kan Ehekutibo. Dahil man kaya pinaligtas si Castro asin sinangatanin kasong libel matapos mo nambitan ang sa iyang solar company. Oras Pilipinas, 20 bago po magabot ang alas 7 nin pagkaaga. Masunod ang iba pang bareta makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Baretang ngunyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, ipinahayag po ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nan masunod na lakdang nindang ngunyan iyon dagos ng madisarmahan ang Hamas. Sa pahayag ni Netanyahu sa Israeli Parliament,
Sinabi niya na bako na importante ang reconstruction kang Gaza. Ginibo kay ng pahayag matapos maibalik kan Hamas ang lawas kan pinakahuring bihag ninda. Magigirumduman na parte kan ceasefire deal na mapagkasunduan kan Oktubre pa ang pagbalik kan Hamas kan gabos na bihag ninda. Siring man ang gabos na pagbukas kan border para makalaog ang tabang. Business News. Business News. Mababa ang presyo kan sibubog o galunggong sa mga saudan sa Pebrero 2026. Siguro sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, ini dahil sa pagtatapos kan tulong bulan na closed fishing season sa Palawan sa Enero 31, 2026. Ang closed season ipinapautob tanganing tauwanin panahon ang mga sira na magdakol asin mamantener ang balansing ekonomiya sa dagat. Sa ngunyan, ang presyo kan sibubog nasa 180 sagod 220 pesos kada kilo sa Metro Manila. Pinaglauman kan BFAR na pwedeng magbabainin in 20 sagod 40 pesos kada kilo sa Pebrero. Sigon sa BFAR spokesperson Nazario Briguera, mas dakol ang supply din sibubog sa mga merkado. Sa mga masunod na simana, ang sibubog yung pigaapod na pinaka-popular dahil sa pagiging abot kaya o barato asin pinming isira kan pamilyang Pilipino. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Maabot sa kabanga kang populasyon sa enterong Kinaban ang nagsasapar sa oral diseases sigon sa mga eksperto. Pero ang good news, dahil ang oral diseases pwedeng mapreventaran asin mabulong sa sendang early stages. Katakod ganit sinangwan doon ka mga health experts na importante na proteran ang oral health. Ini sa pagi kang pagsipilyo 2 beses kada aldaw in fluoride toothpaste, kumaon in well-balanced diet na baba sa asukar, mag-inom ng tubig imbis na mamis na inumon. Dagdag pa ka mga eksperto sa salud na dapat magpundo na sa pagsigarilyo, iwasan ang pagkonsumo ng alkohol o alak, asin gumamit ng protective gear durante ka ni sports asin mantang nagbibisikleta o nagmumotorsiklo para maperbintaran ang facial injuries. Sinabi man kan World Health Organization o WHO, kan oral health importante sa satuyang oral daw na pagbuhay. Dahil ini nagkakontribute sa overall health asin well-being asin nagtatao sa satuyan ng kumpiyansa na interact sa iba. Si kumpa sa ahensya na sa imong imot igwan in dakol na pigigibo para sa imo kung kaya itaw dapat ang pangataman na magagani ko para digdi. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita sa pag-asa kasabay si Milvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkagap sa mga taga-DCGB. Asin sa kabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Enero 28, 2026 sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon na paros kang amihan ang nakapekto sa Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulupulong maluyang pag-uran. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sagkod sa maalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigalo umampoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:44 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Albuhela reporting live halidigdi sa DOS. Di Pag-asa Ligas. Yan mga tugang nga detalyes kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Katabay si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Siyempre po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa lawas. Kasabay pala sa nagsurat si Shara May Leron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan nin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon. Yan po may Silimarin na hali sa herb, natural, kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man ora, mahilig man uminom mo dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oras natin sa Pilipinas, oy, 7 minutes na lang mga tugang, alas 7 na po nin aga. Tigdi po sa inyong programang Morning Hirit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa Morning Hirit. Babalikan ta ka Jimmy, sandali lang ha. Ngitong ko muna si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Sa ito ini na dating elected official. Malibong minsan ang alimantap. Sang sabi BP Henry, di daog-daog sa nadaini kan sarong job order pag abot sa diskarte. Alat ngo na. Alat. Sige daw. Ang duwang ini BP Henry, iyo ang matunog, magkaribal sa sarong daragang empleyada kan munisipyo.
Ining si dating opisyal, Mhm. talagang pwersado, porsigido. Mm. Si job order, Mm. simple sa namandaan mga hero. Ang Pero, problema sa Mm. namamalisyahan, Mm. di daog sa natakan simple, ang porsigido, Ilingon niya ang tindog. Sa tindog Oo. niya ilingon so porma, so itsura. di mananggad. Ilingon mo sa porma, buda sa itsura. Duman ang Oo. problema, duman ang diferensya ka ani. Duman ang diferensya ka yan. Duman ang diferensya ka yan. Pwede. Oh, ngunya, ano nang nangyari? Sigon sa kulalapnit, minsan ang duwang magkaribal, nagkakasabay pang nagtataonin sa mudtuhan. Oo. Si J.O., Yeah. direktang tigahatudan si girl kay Sira. Oo. Si dating opisyal, dahil man basta-bastang makaprintira. Oo. Kaya siyempre, minasugo kay ibang tao, maghatog si pangudtuhan. Gumana to lamang sa alunan ko. Ang problema, Uliton mo. Ulita. si J.O., Oh. So, G.O. direkta ang paghatod kay girl kang isira. Direktan paghatod kang isira. Si Sir. Si Sir. Oh, ano kay Sir? So, siyempre, dahil man pwedeng magprintira, minasugo kay ibang tao. Ipahatod nga ya. Si Kwan. Na-imagine ko pangyari. Grabe. Okay, Ang ngunyan. problema, di daog ni G.O. Ay, di Okay. da pa lang si girl. Ang mga gusto man kini, lutong bahay. Lutong bahay? Oho. Di naman siya kay Chuck Melgs. Kung baka dumang kay Kwan. Ang Duman sa kay, ano yan? Duman sa kay, sa ito, kay Madam Ann, Kay Ann. ang foods, nahali kay dating opisyal, ang nakikinabang na minsan sa mga katrabaho, kaya minalibong da ang payo ni Busing. Oo. Ano na? Nagagastusan na lamang ngaya. Naggastusan na pala. Maluyaw, man pa, no? Di daog sa nakansinti ang mga hero. Ay, inda. Muda ngaya, saro pa. Siyempre ngaya, ang daraga, mapili, sumidyo ka edad. Nata, pero sa edad kan, more or less mga peraso span kang edad nga, 20 to 27 na lima. Pero sa edad niya lima ba? Mga pera? Ini si empleyada, mga nasa 20s. Ini si J.O. Si J.O. Si J.O. Oo. Mga magta-30 taon. So, boss. So, bossing, gari madali ng lampasan, kiduwang kalendaryo. Ay, kung ako tanggalong ko an. Saramayon ka. Tanggalon mo. Gaya sir, tinanggal mo ako. Pakaraya. Karibal ka. Ano? Karibal ka. Sinabi na ngayon. So, kay Pedro. Correct. So, sa padi. So, ano ini? So, sa... Basta harog ka dapat. Ay, inda. Pangyari sa maabaka. Ay, maluya. Di daog. Ha? Di daog. Dapat pag-arog ka, di sa nagpersonalalan. Correct. May nag-text digdi. Ah. Sa ibang probinsya ini. Iba man da duman sa inda. Iba man nga digi sa muya. Ano daw? So elected official ini. Elected official ang Karibalda so pinakahalangkaw na posisyon sa LGU. May siyang ganahan.
pati baga sa budget na apektado na may okay. May isang ganahan. Ano? Alaton yung magtulong taon. Tama, alaton niya. Patapusan na muna ang term gaan. Patapusan na muna ang term. Okay, sige. Oo nga. Siguro. Mm. Joshua, goodbye. Salvatana, malibong palang pinamampayo. Ano ba yan? Para ka pigilibong ang payo mo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Jimmy, alas 7 na ugaring Jimmy. Pwede dyan ka na lang Jim na 7:30, Jim. Jimmy. Ayan, naputol na. Sige na, alas 7 na eh. Tama, bareta na kita. Makalampas kita kimaray. Mga tugang sa GB o DCGB, bareta alas 7. Salamat po kasi rong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30. Mga tugang sa programang Anhapot, hindi po sa DCGB. Bueno, masunod na po ang DCGB, bareta alas 7, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po si Jasmine Baloloy. Salamat, goodbye. GB as all. God bless us all. Mabuhay. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pag asidika, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong